Di sini terdengar suara aneh, seperti dinamo starternya ikut berputar. Oke, saya akan bongkar di area mesin sebelah sini. Ini bongkar ini, cek one way starternya, kemungkinan tidak berfungsi dengan baik. Oke, langsung bongkar saja. Pakai tracker seperti ini, nanti bautnya disangkutin di sini. Baut 12, 3 buah. Seperti ini caranya. Oke, seperti ini kondisinya. Lumayan hancur. Ini namanya one way starter. Dia fungsinya untuk membebaskan putaran. Nah, ini bautnya aja ketinggalan ini. Bautnya patah. Wah, tadinya di sini. Nah, di sini tadinya. Ya, jadi baut ini yang mengganjal ini. Bisa maju, bisa mundur. Jadinya starternya ikut berputar terus. Harusnya karena ada one way-nya itu normalnya putarannya itu satu arah. Jadi ke depan doang, ke belakang tidak bisa, dia ngelos. Saat mesin berputar, dia udah ngelos seperti ini. Nah, ini bebas. Nah, talinya itu begini, maju nyangkut, ke belakang juga nyangkut. Akhirnya apa? Dinamo starternya ikut berputar, jadi memberatkan si mesinnya. Nah, ini aja hancur begini, terkena baut ini. Bukan suaranya ganti musik copyright. Ini one way-nya kita ganti yang baru saja ya. Langsung pasang ke sini.
Ini saya putar berlawanan arah jarum jam bisa, searah jarum jam tidak bisa. Itu yang normal. Oke, langsung pasang saja. Oke, coba kita hidupkan.